Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Hayırlı aqşamlar olsun! Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov, bu saat devamında bu Ramazan ayınıñ on yedinci kününiñ aqşamını beraberlikte keçirmege Allah Taalâ bizge epimizge nasip eylesin ve programmamıznı adetimiz üzre Quran-ı Kerim ayetlerinden başlaycamız ve bugün Bizge At-Tekâsur suresini siyasiy mabüs Enver Mamutovnıñ oğlu Umar Mamutov oqup berecek, keliñiz, diñleyik. Selâm aleyküm, menim adım Umar. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Alhâkumut-tekâsur, hattâ zurtumul maqâbir. Kella savfa ta'lamun, summa kella savfa ta'lamun, kella lav ta'lamuna ilmal yaqin, lataravunal cahim, summa lataravunnaha aynal yaqin, summa latus'alunna Yavma izin anin naim amin Ramadan hayırlı olsun. Çoq sağ olsun bizim qardaşımız, böyle Tekâsur suresinen oqup programmamıznı yaraştırdı. Allah Taalâ bu balaçıqların babalarını tez vaqıtte apislerden çıqarıp, azat etip, qorantalarınen qavuşmağa nasip eylesin ve yardımcı olsun. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve bağımız şimdi Qırımnen Sollar köyü, bu Seyitler rayonı rayonında yerleşken köy ve andaki imam İskender ağa Celâlov biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, İskender ağa. Aleyküm assalam, Seytumer bey. Hayırlı aqşamlar olsun, Eskender ağa, Ramazan ayları da hayırlı olsun. Umumen, Sollar köyünde Ramazan ayı nasıl keçe, ne ayta bilesiz bizge? Elhamdülilâ, sağ oluñız, Alla sizden razı olsun. Bizler, elhamdülilâ, musulman olaraq, ebet, añlatırmaq kerekmiz, şu Ramazan ayında güzel şekilde keçirmek kerekmiz. Ebet, men bellesem, Qırım boyunca bütün olğan köyler içinde öyle bir Ramazan ayın güzel şekilde keçirmektemiz. Em de bizim de köyümiz çette qalmadı. Bizler de, elhamdülilâ, mına, Allah'ın buyruqlarını yerine ketirip, Ramazan ayında güzel şekilde keçirmektemiz. Bala-çaqalarman, qart, yaş demeyip, orazanı tutup, elhamdülilâ, böyle etip ötkizemiz. Allah'a biñ çoq şükürler olsun. Maşşalla, maşşalla. Asıl da, bu Ramazan ayı endi ekinci yıl böyle karantin şaraitlerine rastkele. Asıl da teravihler, iftarlar keçirip olasızmı? Çünki bazı yerlerde insanlar çaresini tapalar, keçireler. Sizde nasıl bu aqta vaziyet? Bizde tekrarlar, evel bizler buğa pek mıqayt olmaq kerekmiz, mıqayt oldıq. Çünki bilseñiz kerek, endi bizim köyümizde olğan cami aytıp olamam belki, amma bir ibadethane desem adaşmam. Elhamdülilâ, bizler halqman toplanıp, şu Allahnıñ Ramazanı yaqınlaşqandan evel tekaran qos-qulaq bolıp, şu Ramazan ayında teravihlerimizni, em Ramazan ayında olğan iftarlarını keçirmek niyetlendik. Bugün Allağa çoq şükürler olsun, sağ olmaq demek ister edim halqımızğa, köy cemaatimizge. Elhamdülilâ, teravih namazlarımız ötkezemiz. Camimizni toplap, qartla, yaş demeyip, epimiz toplanıp, Allahnıñ razılığını qazanmaq şu teravih Ramazan ayında şu teravihlerin keçirmek mecburmız. Çünki Bilseñiz kerek, bizler musulman olaraq şu teravih degende, bu tek Ramazan ayında keçirmek kerekler namazlar. Men bellesem, etken ibadetlerimizde şu teravih namazlarımızdan, orazalarımıznen Allah subhane ve teala bizden razı olsun, em qabul eter, inşallah. İnşallah. Asıl da, Ramazan ayını, bazı alimler aytalar, bu medrese ayıdır ve epimiz, biz epimiz musulman olaraq şimdi bu medrese içinde bulunamız. Asıl da bu dersler, Ramazan ayı nasıl bizlerge dersler bermekte, neni ögrenmek kerekmiz bu ay devamında? Doğru ayttıñız ki, bu bir öyle bir ay ki, on eki ayın sultanıdır. Endi bizler musulman olaraq Allağa boysunıp, bizge şu babalarımız, analarımız terbiye bergenine şu Ramazan ayını yaqınlaşqanda özümizniñ amelimizni şu Ramazan ayında temizlemek niyetlengen edik. Endi men bellesem, Bizde bütün amellerimizniñ, ibadetlerimiz etken içün, etkenimizi özümizge içün yapamız. Amma eger bizler bugün Ramazan ayını Allah razılığını qazanıp da, Allah içün tutsaq, İnşallah, ahirette Alla subhana ve taalâ şu özü merhametlerini şu Ramazan ayımıznı tutqan içün, Allah razılığını içün Alla subhana ve taalâ bizlerge bere. Ondan soñ aytmaq ister edim, em halqımızğa da bir nasihat etmek ister edim, çünki bilseñiz kerek, bizler bugün ana-baba özümiz olıp turıp da, şu balalarımızğa terbiye etip, şu Ramazan ayında, Olar beraber şu Ramazan ayında keçirsek, inşallah, men bellesem, em olar da savap qazanırlar, em bizde de bir kün, bizler de savap qazanırmız. İnşallah. Çünki mına bizde haberimiz yoq edi şu Ramazan tutqanımız içün, bizim ana-babalarımız bizge terbiye etip, üyretip, saba turıp aşamaq kerekmiz, böyle-böyle etip üyretkendir. Alla olarman razı olsun, endi vaqia bizge keçirmektemiz. Bizim, men bellesem, boyun borcu, olarğa da öyle bir terbiya berip, güzel şekilde şu Ramazan ayını keçirmek epimizge Alla nasip eylesin. Amin. Aytqanıñız kibi olsun. Asıl da şimdi Ramazan ayında bütün halqımız, bütün dünya musulmanları işte bir-birine sıcaq öyle toplaşıp, çoq areketler yapmağa tırışalar er kes. Asıl da bu müitini Ramazandandan soñ nasıl saqlay bilermiz ve başqa aylarğa nasıl bu köterilgen ruhımıznı keçire bilemiz? Doğru ayttıñız, elhamdülilâ, kene aytqan, aytmaq ister edim. Bizler musulmanmız, endi bu Ramazan ayında etken ibadetlerimizni inşallah başqa bir aylarında tapıp olamaq. Çünki Ramazan ayı bu Öyle bir ay ki, Alla subhana va taalâ aytqanı kibi, bu ayın içinde etken ibadetleriñizni başqa bir ayın içinde ibadetler etseñiz de, onı tapıp alamazsız. Endi qatıp sizge aytayım, Seytumer bey, bizler şu mına bugün yaş, yaşlarımızğa bir köz taşlasaq, köremiz ki, yaşlarımızğa sağ bolsunlar, bugün tırışalar, Ramazan ayında etken iftarlarnı çapmalalar, qartlarımızğa ürmet etip, qartlarımızğa bir izzet körsetip, öyle aylarnıñ içinde savaplarnı qazanmaq içün tırışalar. Ebet, bizler de bugün mına körmek mümkünmiz, qıyın alda olğan din qardaşlarımızğa öyle bir vaziyet, ağır bir vaziyette tüşken insanlarğa da köz-qulaq olmaq kerekmiz. Ebet, bu aylar keçkenden soñ biz öyle bir sıcaqmen qalamız ki, bu sıcaqmen, inşallah, yılın içinde ötkezmek mecburmız. Em de biz o ayların, şu Ramazan ayını istetecekmiz. Ebet, bir kün istetecekmiz, amma keleyatqan Ramazan aylarğa da Alla qısmet etip ta şu kene sıcaqlermen o Ramazannı qavuştırma epimizge Alla nasip eylesin. Ondan soñ aytmaq ister edim ki, bizler bugün, qatıp sizge aytayım, cemaatimizge añlatıp mecburmız, çünki bu ayı, bilseñiz kerek, başı rahmet, Ortası mağfiret, üçüncisi soñunda, üçüncisi on künleri şu cehennem azabından qurtarmaq. Bizler mına bugün yaşamaqtamız şu mağfiret künlerinde. Alla subhanağa ve taalâ etken ibadetlerimizni inşallah Alla subhana ve taalâ bu ayda em günahlarımıznı afu eyletip, amma aytmaq ister edim, Tek şu Ramazan ayında boysunayıp da Allaha degil de, sayğılı cemaat, em de başqa künlerinde, başqa aylarında bizler şu Allaha boysunıp, Allahnıñ razılığını qazanıp, bu yaşayışta, eger bizler doğru yolman, İslam yolman ketsek, inşallah Alla subhane va taalâ bizden razı olur. İnşallah. Çoq sağ oluñız, İskender ağa, biznen bağlanğanıñız içün. Allah Taalâ bütün yapqan ibadetlerimizni, tutqan ve tutacaq orazalarımıznı cümlemizni qabul ve maqbul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda Sollar qasabasınıñ imamı İskender ağa Celâlov bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve nege sizni diqqatıñıznı celp etmek ister edim. Aytqanım kibi, programmanıñ başında bugün Ramadan ayınıñ on yedinci künüdir. Ve aynı bu on yedinci künde İslâm tarihinde musulmanlar hayatları içün çoq müim böyle adiseler olıp keçken. Keliñiz, başlayıq. Hicretten evel on üç yıl evel, on yedinci Ramadan ayınıñ gecesinde, bazı rivayetlerge köre, Cebrail aleyhisselâm Peyğamberimizge, qobada oturğan Peyğamberimizge kelip, Qurannı birinci ayetlerini indirdi. Ve epimiz bilemiz bu ayetlerni, İqra bismi rabbikellezî halaq degen ayetnen, sözlernen birinci ayet indirildi ve peyğamberlik deviri başlandı. Muhammed aleyhissalâtu vesselâm insan olaraq peyğamber oldı bu gecesinden. O, on yedinci Ramadan gecesi edi. On yedinci Ramadan, amma endi hicretten soñ ekinci yılda musulman, musulmanlar birinci sevaşqa çıqtılar ve sevaşlandılar. Bu, Badr sevaşı olıp keçti. Ne vaqıt 313, bazı rivayetlerge keçken kibi, musulman askerleri çıqtı biñ, biñge yaqın qurayşit askerlerine ve bu birinci sevaşte musulman ordusı ğalebe qazandı ve bilemiz bu Badr sevaşında iştirak etkenler sahabilerniñ statusı da pek yüksek oldı tarih boyunca. Ve üçünci müim böyle adise, on yedinci Ramadan 224-nci sene hicretten soñ Amoriya qalesi musulmanlar zapt etken ediler. Bu, o vaqıtları Vizantiy devletiniñ topraqları edi ve Amoriya asıl böyle bir tarihiy Ve müim bir şeer edi olarnıñ büyük imperatorlığında. Ve olar musulmanlarnıñ, musulman topraqlarına sıñırlardan keçip bir qaç kere işte böyle nabeg yapqanlar ve musulmanlarnıñ padişahı Mutasim Billâh olarnı cezalamaq içün böyle işte nasıl deyler otvetnaya reaktsiya olarğa askerlerini toplap işte sevaşqa çıqıp bu tarihiy qale on yedinci Ramadan 224-nci senesi zapt etilgen edi. Ve devam etemiz. Elbette, Ramazan ayı bu camiler ayıdır, çünki musulmanlar bu ayda Em teravihler, em Quranlar bu camilerge barıp oquylar ve dünyada meşur olğan, belli olğan tarihiy ya da qadimiy camilerni siznen köstermege ya da tanış etmege devam etemiz. Bugün ise biz Qırğızstan ükümetiniñ paytahtına Bişkekke uçıp ketecemiz ve bir qaç yıl evelsi anda Orta Asiyadaki eñ büyük cami qurulğan, bu caminiñ adı adı adısı ise İmam Sarahsi camisi. Keliñiz, seyir eteyik azırlağan video levhamıznı. Orta Asiyanıñ büyük camisi barışıq, iman ve maarif merkezi ola bile. Bu camini ekinci sentâbr künü 2018 sene Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ve Qırğızstan prezidenti Sooronbay Jeenbekov açtılar. Cami Türkiyeniñ destegi ile quruldı, Türkiyeniñ prezidenti Erdoğan bu cami birlik timsali olmalı, dep qayd etti. Caminiñ mimarcılığı Osmanlı devrine ait. Qurucılıq 2012 senesi başlanğan edi, qurucılıqta Türkiyeden kelgen ustalar ve mimarlar iştirak etti. Camini Ankara şeerinde Hoca Töpe maalesinde olğan camige oşatmaq istegenler. Bu yañı cami İmam Sarahsi adını taşıy ve bu qarar apansızdan alınmağan. Abu Bakr ibn Abu Sahl al-Sarahsi 1009-ncı yılı Turkmenistan topraqlarında dünyağa keldi. Ulu alim ve İmam Sarahsi birincilerden bu topraqlarda Hanafi mezhebini teşviqat etti ve onıñ bilgilerini tesir etti. İmam Sarahsi bir çoq kitaplarnıñ müellifi oldı. Cami dört şekilde qurulğan, onıñ 70 metrge yetken dört minaresi bar. Bu camide doquz biñden başlap 30 biñge qadar insanlar içün namaz qılmaq mümkün. Caminiñ etrafında 800 arabağa turaq yerleri azırlanğan. Bugünki künde Sarahsi adını taşığan camisi Turkmenistan Cumhuriyetiniñ ve Orta Asiyanıñ variyeti oldı dep saymaq mümkün. Caminiñ azbarında şadırvan ve çeşmeler yasalğan, etrafında ise Turkmenistan muftılığı yerleşecek. Caminiñ etrafında ise kelecekte medrese de yerleşecek ve talebelerni Quran ve İslam dinine ögretecek. Şübhesiz ki, camiler qurmaq güzel, sevaplı ve müim bir iştir. Peyğamberimiz hadisinde bizlerge kim Allahnıñ evini yani camini qursa, oña Allah cennette ev qurar dep bizlerge buyurğan. Evel-ezelden camiler musulman cemiyetlerinde merkez olğanlar ve şimdiki zamanda da bu adetni yañıdan yaşartmaq kerekmiz. İşte, sayğılı teleseyirciler, meraqlı ki, türk din qardaşlarımız bütün dünyada böyle yardım etip, camiler qura ve tüşünip baqayıq, asıl da başqa devlet, başqa ükümet, amma başqa devletlerde barıp, Bu camiler olsun, diniy meselelerni yerine ketirmek içün yardımcı olalar. Allah olarnen razı olsun ve bilemiz ki, Ukraina devleti ve Türkiye Cumhuriyeti arasında añlaşma olaraq Kiyevde de inşalla bir-eki yıl içerisinde belki de körerik böyle dülber yañı merkeziy cami ve Kiyevde yaşağan musulmanlar da böyle güzel yerge barıp öz ibadetlerini yerine ketirerler. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Dilâver Halilov imam bizge Ramazan ayı, Quran ayı ve Quran ise ikmet çoqrağı rubrikasına keçemiz ve andaki Kahf suresiniñ 45-nci, 46-ncı ayetleriniñ manasını ve anda olğan ikmetini ve ibretini bizge kösterecek. Keliñiz, seyir eteyik. Selâm aleyküm sayğılı cemaat. Quran bereket ayıñız hayırlı olsun. Bugün mana men size Kehf suresiniñ 45-nci, 46-ncı ayetlerini açıqlama istedim. Allah subhana ve teala Quran-ı Kerimde dey ki, Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Vadrib lahum masalal hayati dünya kemâin anzalnahu minessemâi fehtelata bihi Nabatul ardi fe asbaha haşiman tazruhu riyah ve kanallahu ala kulli şeyin muqtadir. Yani Allah subhanahu ve teala Quran-ı Kerimde dey ki, tercimanı, olarğa şunı misal köster, dünya ayatı kökten endirgen suv kibidir, bu suv sayesinde yer yüzüni, ekinni bir-birine qarışqan, Artından da rüzgâr savurğan çör-çöplük alına kelgendir. Allah er şey üzerinde iqtidar saibidir. Yani, sayılı cemaat, Allah Teala bu dünya hayatını suvdan ne ete, misal ketire. Yani, dünya hayatı bu suv kibidir. Yani, Allah Teala yağmur yağdırey, suv yere tüşkenden soñ, Toprağa qarışqandan soñ er bir şey yeşeriy, yani bağçalar, otlar yeşeriy ve çiçekler açay ve güzel manzaralar peyda oluy. O dülberlik peyda oluy, insannıñ közüni almay istemey o dülberlikten ve bir vaqıt kelgende o, o dülberlik ğayıp oluy. Yani quruy, çürüy, toz toprağa qarışıp ve yoq olıp kite. Mana insan hayatını Allah Teala bu ayette öyle etip bir-birine teñleştirip bizlere ibret bere Allah Teala. Yani insan da bu hayata gelen soñ, yaş oluy, gensiniñ yaşlığına seviniy ve gensiniñ dostijeniye deyik, isteklerini insanlara körsetiy ve dostlarından, qonşularından üstün olmaya talaşıy, yani tırışıy insan. Ve bu dünyadaki episi ziynetlerden qullanmaya istey insan. Ve aqça qazanıp başlay, aqça qazanıy, bayıy ve unutıy o bir dünyayı, unutıy. Ve bu dünyada er bir gensin nefsiniñ isteklerini yerine ketirmey istey. Amma da ne oluy, mana bu otlar kibi, bu bağçalar kibi manzaralar nasıl ğayıp olsa, insannıñ da öyle vaqtı keliy, insan ya keçiniy, ya da insan o baylıqlarını coyay. Amma insan baylıqlarını coyğandan soñ, o gensiniñ savap işlerinden ve yaramay yapqan amellerinden bire-bir qalıy. Ve insan peşman oluy. İnsan gene de bu hayatı yeñiden başlamağa istey. Endi güzel yaşamaq içün, eyi, eyilik işler yapmaq içün, savaplar qazanmaq içün. Amma güzel bu hayatı yaşağan, yani bilip yaşağan, bu faniy dünya, bu dünya faniy olğanını bilip yaşağan insan, o onsız da biley. Onıñ içün o insan doğru yaşay, Allah Taalânıñ savaplarını becerip. Yani Allah er şey üzerinde iqtidar saibidir. Kaf sureniñ 46-ncı ayetinde Allah subhane ve teala böyle dey, Auzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim, El malu vel banuna zinatul hayati dunya vel baqiyatus salihatu hayrun inde rabbike savaban ve hayrun amala. Yani tercimanda Allah subhane ve teala dey ki, Servet ve oğullar dünya ayatınıñ zinetleridir. Ölümsiz olğan eyi şeyler ise Rabbiniñ üzerinde em savap ceetinden da da hayırlı, em de ümüt bağışlamağa da lâyıqtır, dey. Sağ cemaat, bunda mana Allah subhane ve teala bize añlatıyor ki, ibret berey, yani bu dünya baylıqları, servetleri ve oğullarımız, yani Allah veren bize evlâtlar, bala-çağalar, bizim ailelerimiz, bu episini faniy olğanını Allah Teala bize bildirey. Yani bu dünya, bu balalar bir kün qalıp ketecek. Amma biz Allah'ın üzerine varacağıq. Onıñ içün Allah'ın üzerine varğanda biz ne cevap berecek? Onıñ içün bizde güzel ameller oluşı kerek. Yani yahşı ameller, Allah Teala bize bunı körsete ki, bu dünya hayatına körende, baqanda, bizim ümütimiz yahşı amellerimize oluşı kerek. Yahşı ameller bu nedir? Bu Allah'ın bize bergen emirleri, yani farzları. Bu, namaz qılmaqtır, oraza tutmaq, acılığa varmaq, ömründe bir kere çaresi olsa, ümreye varmaq, Quran ögrenmek, Quran oqumaq, Quranı ögretmek ve ana-babalarımıza ürmet etmek, balalarımızı İslâm ruhunda östürmek, apaylarımızdan güzel alâqada olmaq, qonşulardan güzel alâqada olmaq ve eyilik körgende, Eyiligi emir etip, fenalığı körgende fenalığı men etmek. Ve bütün etrafımızdaki olan qonşularımıza ve insanlara faydalı olmaq. Mana bu eyilik işlerdir. Onıñ içün Allah Teala bize dey ki, bu siziñ baylığıñızlar, baylığıñız ve oğullarıñız bu dünyanıñ bir zeynetidir, dey. Bu faniydir. Bu qalıp ketecek er bir şeydir. Amma da biz bilişimiz kerek ki, bu biz demeyik ki, yani Allah Teala demey ki, bıraqmaq kerek er bir şey. Yani bu tıbbiy şeydir, yani insan doğuluy, insan ösey, vaqtı keldikte insan evleniy ve insan o oluy, onıñ rüzgarı oluy, yani gençniñ rozğarını baqışı kerek, o çalışıy ve qazanıy. Amma burada mesele nede? O tıbbiy şey, insan qazanacaq, insan er daim öyle yaşayıp keldi. Bunda Allah subhana teala bize bildire ki, bu dünyaya bağlanmañız, dey Allah Teala. Bu yalancı dünyadır, dey. Bu dünyayı biz temel yapmayışımız kerek. Biz temel yapışımız kerek ve bizim maqsadımız tek o bir dünyaya oluşı kerek. Onıñ içün, sayğılı cemaat, menim ricam budır ki, biz epsimiz unutmayıq, biz Allahtan kelgenimizi ve Allahqa qaytacağımızı. Amma bu dünyayı biz bileyik ki, qalıp ketecek. Biz bu şeylerni kördik. Bu yıl kibi. Mana, baar kele, er bir şey yeşerey, er bir şey gülletey, sevindirey. Qış kele, er bir şey quruy ve qararıp qalay. Mana, ömür, insannıñ ömrü de böyle işte. Sayğılı cemaat, Ramazan aylarıñız hayırlı olsun. Allah sizden razı olsun, tutqan oralarıñıznı Allah qabul etsin. Çoq sağ olsun, Dilâver ağa Halilov, Savurçı qasabasınıñ imamı, Kâhf suresiniñ 45-nci, 46-ncı ayetleriniñ manasınen ve andaki olğan ikmetlernen bölüşti. Biz ise programmamıznı devam etemiz ve nevbetteki bağlantınımız bu Novoalekseyevka qasabası ve andaki imam Üsein bey Tohlu biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Üsein bey. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar olsun. Mubarek olsun. Cümlemizge mubarek olsun. Soñ Üsein bey Ramazan ayını nasıl Novoalekseyevka qarşıladı ve nasıl keçire? Buyurın. Şükür Allaya, bu yıl keçken yıla baqqanda, Allağa şükürler olsun, tikaran adamlar endi qudur alıştı, endi bu hastalıq olğanı içün işte tikaran sıqıntılar yaşadı halqımız. Ana kene de işte keçken yılı da kibi bu da yılı işte ibadetlerimizni taşlamayıq, namazlar, işte teravih namazları, başqa ibadetler adamlar yapaylar. Alla razı olsun halqımızdan. Em de bu yılda keçken yılğa baqqanda tikaran endi adamlar qavice oldılar. Tikaran bu şeylerge çoq göz emiyet vermeyler, işte orazanı da tutaylar, ibadetlerni de yapaylar, şükür Allağa. Demek, teravihler, iftarlar evelsi olğan kibi keçirile siziñ qasabañızda, Novoalekseyevkada? Elhamdülilâ, bu yıl başladıq, orazanı keçken yılı kibi başladıq. Biz keçken de yılı bir künge işte ne taravih, ne cami qapattıq da, ne teravihni taşladıq. Em de şükür Alla, birisi de hastalanmadı aramızda, birisi de bu hastalıqtan ölmedi, çünki hastalıq, ecel ya ne de musibet Allahnıñ emrindendir. Asıl da, imam olaraq bu Ramazan ayı, endi bilemiz, tez uçıp kete. Ana, endi on yedinci kününe keldik, endi, demek, bayırdan aşağa tüşemiz, bilmey, körmey qalarmız, ay da bitip ketecek. Bu aynıñ böyle nafile keçirmemek içün nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Bilesiz, insannıñ yaşı ne qadar arttırğan soñra, o başlay başqa bir sıfatta düşünmeye. Misal içün, evelki zamanlarda Ramazan kelgende, bu teravih namazları olğanda, bizler tırışırdıq ne zaman bitecek, tez-tez namazlarnı keçirmek. Amma yaşıñ ziyadeleşken soñra, bu Ramazan ayınıñ nezetini añlamaya başlaysıñ. Onıñ içün bu, bu bilesiz, bu yılda öyle bir fikir, öyle bir duyğular, öyle bir teravih namaz 20 rekât olsa, öyle bir tez keçe, endi tikaran başlaysıñ, yani öyle bir sıqılıp, yani sanki sen sevgili bir dostuñ aman-aman ayırılacaqsıñ, onıñ içün tikaran peşman etmeye başlaysıñ. Yani bu ayda ne deyim sizge? Böyle bir aydır işte tez keçe. Onıñ içün er künni, er künni, er daqiqanı, saniyeni qıymetini bilmek kerek. Em de bu ayda işte ziyadece ibadet yapmaq kerek, çare olğan qadar. Amma bilesiz, bu şimdi bar vaqıtte insanlar bizim regionda çölge çalışalar. Em de Boldurıp keleler, em de eftar, eftardan soñra, namaznı qılğan soñra teraviye de qalalar, er kes dayanmay, kele işte çalışıp, kimse sekiz, kimse 20 rekâtta qalay, namaznı qılalar. Amma tırışmaq kerek, çare olğan qadar, Peyğamberimiz ayttı, salâllahu aleyhi ve selem, Tilleriñiz, yani Allanı añmaqtan qurumasın, yani sulu olsun er zaman. Ve bilemiz ki, Ramazan ayı bu böyle musulmanlar er daim bir-birine yardım etecek ayıdır, yardım qolu uzatılacaq ayıdır. Ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi bizim türk din qardaşlarımıznen, Diyanet vakfınen, bilemiz, çeşit Ukrainanıñ şeerlerine yardım, böyle Ramazan yardımlarını tarqatqanlar ve Novoalekseyevkağa da, bilgenime köre, bu yardımlar barıp çıqtımı? Çoq sağ olsunlar, kelip çıqtılar, inşallah, Alla razı olsun. Bu Diyanet başqanlığınıñ başlığınen, bu koordinator İsa beynen beraber ve Ayder Rustemov müfti beynen beraber kelip yardım razaqlar dağıttılar. Amma bilesiz, ne aytmaq kerek, tek Ramazan ayı tek değil, insanlara yardım ve fayda kelecek aydır. Musulmannıñ fikirinde, yani göñülinde, yani öyle bir strategiyası er zaman kün-kününde, yani başqa insanlara faydalı olmaq. Peyğamberimiz ayttı, salâllahu aleyhi ve sellem, Siziñ arañızda eñ yahşısıdır kimdir ki, başqalarına fayda ketirgenlerinden. Bunıñ içün, elbette, Çoq sağ olsun, Alla razı olsun. Amma bizler başqa da künleri işte yuqlamaymız, tırışırıq adamlara bir parça fayda ketirmege. Asıl da Ramazan ayı, bilemiz, 12 mi ya da 13 künden soñ bitecek ve mında bu ayda çoq ibadetlerge dalamız. Eñ misal olaraq camige bile qatnamağan insan teravihlerge qatnay, böyle pis sözlerni qullanğan insanlar Bu ayda talap eteler olarnı qullanmamaq, ibadetli insanlar daa da çoqlaştıralar ibadetlerini. Amma Ramazan ayında bitkende bular episi bazılarda yazıqlar olsun ki bite. Endi bunı episini Ramazan müitini nasıl özümiznen başqa aylarına da alıp kete bilemiz? Nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Men sizge bilesiz aytayım, yani şimdiki zamanda bizler içün Tek Ramazan künleri değil da, insan olmaq er kün kerek. Añlaysız? Yani bizim yüreklerimiz, bilesiz, öyle bir bizler şimdi öyle bir vaqıtte yaşaymız, bizim evelki qartlarımıznıñ yaşağan sıfatına baqsañız, men pek çoq sevem qartlarımızğa barıp, endi çoq qalmasalar da, öyle eski bu qartanamıznıñ, qartbabalarımıznıñ yani öyle bir nezetleri evlerinde bar, duyğular bar. Olar, bilesiz, zamanğa uymadılar, zaman olarğa uydı. Er zaman evlerine huzur, öyle huzur, seadet edi, öyle, öyle bir duyğular edi, bir temiz. Olar tırıştılar, nasıl ağır yaşayış yaşamadılar, insaniyete çıqmamaq içün. Er zaman tırışırlar halqınen beraber olmaq. Misal içün, şimdiki zamanda özüñiz bilesiz, bazı insanların çoqsu dese yaşayış müzdenesi komfort ziyedeleşti. Komfort ziyedeleşken soñra insannıñ egoizmi da nefsi ösmeye başlay. İnsan özünden ğayrı bir kimseni tanımay. Onıñ içün bizler gene de bu Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem sünnetine qaytmasaq, İnsaniyetlikke, merhametlikke, büyüklerge ürmetke, yani hayırseverlikke, yani vetanperverlikke qaytmasaq, bizge bir oraza, nasıl aytam, yardımcı olmaz. Çünki Ramazan ayında insannıñ fırsatı ziyadeleşe. Yani insan olmaq, oraza tutqanda şeytanlan bağlana, Az aş aşay, onıñ içün sebep de azlaşa. Amma Ramazan bitken soñra sebepler de ziyadeleşe, insannıñ işte nefesi çezile. Men belesem, eñ yahşısı olur edi, er zaman tırışmaq kerek etrafta nerede olsa olsun, ağır vaziyette olğan qardaşlarımızı ziyaret etip, olarnıñ acısını beraberlikte yaşamaq, yaşayışnı yahşılıqqa düzetmege tırışsaq, Bekim de Alla Taalâ bizim yüreklerimizi yumuşatır. Peyğamberimiz ayttı, salâllahu aleyhi ve sellem, Siz duysañız, siziñ yürekleriñiz qattı olğanınıza, yani, yani duyğular vazgeçkenize, varıñız bir muhtac, yani bir öksüz balanıñ başını sıypañız ya da bir muhtacğa yardım etiñiz. Siz şeerde yaşıp, özüñiz bu şeylerni bilesiz. Nerede biz yaşasaq, bizler bu Şeherin, nasıl aytam, egregor degecemiz uya em de robot kibi olmaya başlayıq yavaşçıqtan. Şimdiki de yaşamışımızda gadjetler peyda oldu, kompyuter, gadjet, telefonlar, bizler endi öz aramızda qonuşmayıq, telefonnen yazılışamız, bir-birimiz aramızda bir duyğular geçmey. To est, rusça terciman eteyim, По причине появления сегодняшней вот этой техники, да, допустим, телефонов, гаджетов, всяких разных приспособлений, люди сами потихонечку становятся механическими. И чувств между ними, живого общения нету, и ara bozula. Поэтому желательно, çoq önemlidir, bir-birimizge musafir olaraq barmay. Men şeer, Kiyevde yaşağanda bu şunı çoq duydım, bir kimse bir-birine musafirge yürmey. Bir kimse bir-birini davet etmey. Tıştan bir-birini körip, işni becerdi, tamam, qavede, qave zapravkada ya da kafede içeler ya da restoranda, öyle bir sıcaqlıq aradan vazgeçti. Onıñ içün tırışmaq kerek bu künlerde de, başqa künlerde. Büyüklerimizni birinciden ne qadar qalsalar, çünki qartlarımız az qaldı, olarnıñ ürmetini ziyadeleştirmek. Büyük ağalarımızı, ablalarımızı, qartanamıznı, qarbabalarımıznı, anamıznı, babalarımıznı er daqqanı qadrini, qıymetini bilmek. Çünki ana-baba sağ olğanda bizler endi qartana, qarbaba qıymetini bilmeyik. Var, var, bilemiz, var olğanı bizge yeterli. Amma baba, ana vazgeçken soñra bu dünyadan başlayrıq ağlamaya, ya anam ne içün bizleri taşladın, yanıma olsaydın. Men er zaman ayt edim, cenazelerde, başqa yerde, ananıñ, babanıñ, qartanıñ, qarbabanıñ ölgen soñra ağlamaya kerek yoq. Sağ olğanda varıp, qıymetini biliñiz, ürmet etiñiz, göñlüni qazanıñız. Añlaysız? Şimdi bu ayda da öyle bir mubarek bir aydır. Varıp olarnıñ, kim darğın sıfatta olsa, varıp qartanıñ, qarbalarınıñ, analarınıñ, babalarınıñ göñlüni qazanmaq. Soy-soplarınıñ, aqrabalarınıñ, musafirlerge yürmek. Bu dünyaya bir kimse adam yetiştirmedi. Şimdiki zamanlar episi, elbette, bazı insanlarnıñ qoranta künü keçirmek içün mecbur ola çoq çalışma. Bazı insanlarnıñ durumı orta qarar bir coruq. Ayırıñız bir kün aftada, bir kün olsun, eki kün olsun, bu da devlette subbota, voskreseniye raatlıq künleri. Bizler cuma künleri, cuma bitken soñra apaqaynı balalarını alıp, analarıñıza, babalarıñıza, qartanañıza, qarbabañıza, soy-sop ağalarıñıza, ablalarıñıza barıp ziyaret etiñiz. Bu aqraba duyğunı yani gene meydana çıqarmaya tırışmaq kerek. Ana, bu çoq önemli bir şeydir. Em de bu munafiqlik bizge çoq peyda oldı şimdiki zamanda. Bizler birimizge, birimizge külemiz, Selâm aleykum, ağa, amma yüregimizden bu selâmlar kelmey. Añlaysız, bu şeyler de bizler çalışmasaq çoq, çünki Qırımda da durum çoq iyi değil. Bazı insanlarnıñ bu Rusiye işğal olğan soñra durumları düzeldi, işleri ziyadeleşti, aqçaları peyda olğan soñra insaniylikten de çıqmaya başladı. Bunda da aynı şu. Çoq sağ oluñ, Üsein bey, biznen bağlanğanıñız içün ve ümüt etem ki, Ramazan ayında böyle programlar diñlep, bu nasihatlarnı diñlep, inşallah, halqımız az olsa da güzelliklerni öz-özlerine alarlar. Çoq sağ oluñ. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda Novoalekseyevka qasabasınıñ imamı Üsein Tohlu bulundı. Ve soñki fikirimiz Üsein beynen edi, aqraba bağları aqqında. Elbette ki, bizim İslâm mubarek dinimizge köre aqraba bağları pek te pek yüksek derecede turmaq kerektir. Asıl da aqraba bağlar bu ne ve nasıl olarnı tutmaq kerekmiz, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bizge tafsilâtlıca bunı açıqladı. Keliñiz, seyir eteyik video levhanı. Aqraba bağı dinimizde ne qadar müimdir? Aqraba bağınıñ aqqında meraqlı hadisler bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, aqraba bağı Allahnıñ arşına muallaqtır. Tüşüniñiz ki, aqraba bağı Allahnıñ arşına muallaqtır. Ve ondan soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, eger de birisi o aqrabağını muafaza etse, Alla subhane taalâ onı muafaza eter. Ve kim o aqrabağını yırtsa, yani bölse, parçalasa, Alla subhane taalâ onı öyle de parçalar. Tüşüniñiz ki, ne qadar tehlükeli aslında, müim olğan aslında bir mesele. Ve başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, kim Allaha imana, iman ete ve qıyamet kününe iman ete, öz aqraba bağlarını muhafaza eylesin, saqlasın. Aqraba bağını muhafaza etmek ne demek ki? Yani. munasebetlerni qorçalamaq demek ki, bir-birimizden qonuşmaq demek ki, bir-birimizge yardım etmek kerek vaqıtta, ihtiyac çıqsa, eger de birisi hastalansa, eger de birisi muhtac, faqır olsa. Ve baqıñız, başqa bir müim olğan noqta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı ve ayttı ki, eger de bir insan bir öz aqrabasına eyilikke eyilik kösterse, demek ki, bu aqraba bağını qorçalamaq degil. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiske köre, izah etile bu hadiste bizzat, aqraba bağınıñ qorçalaması, bir aqraba senden laf etmege istemey, senden, saña ziyaret etmey, amma sen buna rağmen oña eyilik yapasıñ ve onı ziyaret etesiñ. Bu demek ki, aqiqiy manasında aqraba bağını saqlamaq. Aqraba bağınıñ parçalanması ya da muafaza etilmemesi aslında büyük bir günahtır. Çünki Alla subhanu taalâ ayta ki, Quran-ı Kerimde aqraba bağınıñ bozğan adamlarnıñ aqqında Alla subhanu taalâ laf yürsete ve onıñ soñundan ayta, Ulâikellezîne la'anehumullah. Yani bu insanlarnı Alla subhanu taalâ lânet etti. Yani tüşüñiz ki, yani eger bir insan öz aqraba bağını qorçalamasa, Alla subhanu taalâ onı lânet ete. Ki bu büyük bir günahtır. Büyük bir günahtır. Ve qarşısında, elbette ki, biz ne köremiz dinimizde, Kene de hadislerge istinaden, kim aqraba bağını saqlasa, qorçalasa, muhafaza eylese, Alla subhane taalâ onıñ ömrüni arttıra, Alla subhane taalâ onıñ rızqını arttıra, Alla subhane taalâ bütün yapqan işlerde ve amellerde bereket bağışlay. Onıñ içün, sayğılı vatandaşlar, eger de arañızda bir belki olğan mazide, yani keçken şeyler bar, onlarnı episini, belki birisiniñ canı ağırttı, episini unutmaq kerek, elâllaşmaq kerek. Aslında, bir musulmannıñ başqa bir musulmanğa qarşı, erkek olsun ya da qadın olsun, müim degil, üç künden ziyade bir-birine, bir-birine qonuşmamaq caiz degil. Çünki artıq onıñ amelini Alla subhane taalâ qabul etmeycek. Bilemiz ki, Alla subhane taalâ er bazar ertesi ve cuma aqşamı Alla subhane taalâ amellerini, öz qullarınıñ amellerini qabul ete. İşte, bu künlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraza tuta edi. Ve onıñ içün bir musulmannıñ başqa bir musulman can ağrısı barsa, ne bilmeyim, bir problemler barsa, üç künden, üç kün, üç kün müddet berile oña. Bunlarnıñ episini hal etmek ve ilâlaşmaq. Çoq sağ olsun Ayder ocamız, böyle tafsilâtlıca bu mevzunı açıqladı ve epimiz hatırlatmaq kerekmiz, sayğılı teleseyirciler, aqraba bağlar dinimizge köre pek yüksek derecede turmalı ve bir taraftan em de mesüliyetligimiz bar bu aqraba bağları içün, demek, yaqınlarımıznen güzel munasebetlerde bulunmaq. Em de ekinci tarafı bar, baqıñız, Allah Taalâ kim aqraba bağlarını yahşı seviyede tuta, qorçalay, olarğa em de ömürini çoqlattıra, em de rizqını çoqlattıra, em de işlerinde yardımcı ola. Ve bunı biz epimiz istemeymizmi? Elbette, bellesem isteymiz, onıñ içün bu aqraba bağlarına da diqqatlı olmaq kerekmiz. Ve odan da ğayrı, müim noqta bu mevzuda, epimizniñ aramızda şeytan işte çeşit türlü şeyler yapa bile, açuv peyda olma bile, böyle añlaşmamlıqlar peyda ola bile, amma olarğa episine bizde üç kün bar, olarnı yerine ketirmege. Demek, üç künden ziyade, eger de can ağrısı olsa ya da açuv olsa, üç künden soñ endi bunı unutmaq kerekmiz. Ve Ramazan ayı bizge eñ güzel imkândır bu şeylerni doğrusına doğrulamaq da, bu aqraba bağlarını kerekli şekilde qurmağa. Yayınımıznı devam etemiz. Bugünki programmamıznıñ soñki rubrikası bu Tefsir rubrikası. Bugün ise Tebareke Mülk suresiniñ on üçünci ayetinde Allahu Teala, bizni Yaratıcımız. bizlerge neler aytqan da ve onıñ aytqan sözleriniñ manası nedir? Keliñiz, diñleyik. Ramazan ayı mubarek olsun! Ramazan bereketi tefsir rubrikamızğa hoş keldiñiz! İşte, bu dersimizde inşallah Tebareke Mülk suresiniñ on üçünci ayetlerini açıqlacaqmız. Allahu Teala bizlerge bu ayetniñ vasıtasınen bizlerge yahşı ameller yapmağa epimizge bu Ramazan ayında nasip eylesin. İşte Allahu Teala bu ayette şöyle buyurmaqtadır, Estaizu billah, Ve esirru qavlekum ev icherû bih, innehu alimun bizâtis-sudur. Sadaqallahul azim. Bu ayette Allahu Teala şöyle buyurmaqtadır, Ey insanlar, isteseñiz öz laf, lafıñıznı, sözleriñizni saqlañız, gizli tutuñız, isteseñiz de açıq bir şekilde onları aytıñız, Allah bularnıñ epsini bilir, çünki Allahu Teala qalbiñizde olğan, göksüñizde olğan her şeyni bilmektedir. İşte bu ayetniñ tefsirine kirgenimiz vaqıt biz köremiz ki, bu ayetniñ esbab-ı nuzul sebebi de vardır. Yani bu ayet ne içün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge endirilmiştir? Bunıñ sebebi nedir? Biz bunı açıqlağanımız vaqıt tefsir alimi şöyle aytmaqtadır, Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh şöyle ayta, bu ayet müşrikler içün endirilgendir. Çünki müşrikler Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem vaqtında, zamanında şöyle aytqanlar, olar Peyğamberge yaramay sözler aytqanı vaqıt Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemge Cebrail aleyhisselâm şöyle aytqandı, Müşriklerniñ ne aytqanlarını Peyğamberimizge nasıl aytqanlar, neday aytqanlar Peyğamber bile edi. Ve Peyğamberimiz bularnı müşriklerge añlatqan edi. Müşrikler bunı eşitkenleri vaqıt, Acaba Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem buları neday qayerden bile? İşte, Muhammedniñ ilâhı, Allahı bizni, bizni eşitmesin dep, bizler sözlerimizni gizli-gizli, saqlı-saqlı öz aramızda laf etmege, fısıldamağa, Muhammedke qarşı aytmağa başladılar gizli bir şekilde. İşte, Allahu Teala olarğa da meydan oqumaqtadır. Olarnıñ ne qadar zayıf olğanını bu ayette köstermektedir. İsteseñiz, saqlı-saqlı laf etiñiz, isteseñiz de Muhammedke qarşı, Allahnıñ peyğamberine qarşı, Allahnıñ istegen şeylerini, yani dinine qarşı qarşı çıqsañız bile, Men olarnı bilem. Sizniñ köküñizde olğan şeylerni de, vesveselerniñiz de bilem. İşte Allah Özüni alim bir şekilde köstere, er şeyni bilgendir, er şeyni eşitkenini köstermektedir. Çünki Allahu Teala er şeyden münezzehtir, temizdir. Allahu Teala er şeyni bilme, bile. Ve gâurlar, müşrikler o vaqtında neler yaptılar, Allahu Teala olarnıñ niyetlerini, maqsatlarını, olarnıñ aytmağan şeylerini de bile, bilmektedir. İşte Allahu Teala olarnı zayıf bir, zelil bir, zavallı bir alını alığa köstermektedir, olarğa ne qadar olar zayıf olğanını epimizge köstermektedir. Bu ayetke baqqanımız vaqıt, Acaba Allahu Teala bizlerni bu ayetten ne añlatmağa tırış, aytmaq, ne añlatmağa tırışqanını köstermege çalışsaq eger, biz bilecekmiz ki, biz bu dünyada yaşaymız ve bizim alımız, areketimiz gizli olsun, saqlı olsun, biz tek ve yalıñız Allahqa ihlâslı bir şekilde er şeyni yapmaq kerekmiz. Biz Allahqa inanğanımız vaqıt, öz areketimizni, öz aqlımıznı, niyetimizni tek ve yalıñız Allah içün yapmaq kerekmiz. Bizlerge bunı köstermege çalışa. İşte Allahu Teala özüni eñ yüksek seviyede olğan, er şeyni bilgendir ve bizim areketlerimizni bizden daha yahşı bilgendir ve bizlerni er saniye, er vaqıt bizim areketimizni eñ yahşı şekilde bilmektedir, bizni körmektedir. İşte Allahu Teala bizlerge öz amellerimizde er daim ve bu Ramazan ayında daa da çoq ameller yapmağa epimizge nasip etsin, çünki Allahu Teala bizim yapqan işlerimizni bile ve körmektedir. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. İşte, sayğılı teleseyirciler, tavsiye rubrikasında seyir ettik ve bugünki ayette meraqlı. Manası bar, baqıñız, Allah açıqlay bizlerge, Allah biz istegen, aytacaq şeylerimiz açıq aytsaq da, içinde tutsaq da, O epsini bilmekte. Bu şey neni köstermekte? Allah bizim Yaratıcımız olıp, bizim içimizde bilgen şeylerni bile. Onıñ içün Allahtan er daim utanmaq kerek, fikirlerimizde bile. Allah Taalâ bizim fikirlerimizni er daim doğru etip, dinimizge uyğun etip ve bu fikirler ile yaşamağa nasip eylesin. Ve Ramazan ayı, umumen alğanda, Eñ güzel vaqıt deñişmege. Eñ güzel vaqıt, yañı, güzel böyle terbiye almağa. Eñ güzel vaqıt, ömürimizni kirli saifelerin işte aylandırıp, yañı, temiz saifeden öz ömürimizni başlamağa ve devam etmekte. Allah Taalâ Bu ay, aynı bu içün bizlerge berdi. Eger de Ramazan ayında bunı yapmasaq, ne vaqıt yapacamız? Eger de Ramazan ayında biz taqat tapmasaq özümizni deñiştirmege, özümizni dan da yahşı, tek arançıq olsa da yapmağa, ne vaqıt onı yapacamız? Bu ay, cennet qapıları açıq ay. Bu ay, cennem qapıları yapıq ay. Bu ay, cin ve şeytanlar zıncırda oturğan vaqıttır. Onıñ içün epiñizni davet etem, birinciden özümi ve epimizni dan da güzel olmağa tırışmağa aynı bu ayda. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, Ramazan bereketi programmasını seyir ettiñiz, eyliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'amu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusre ve lâ yuridu bikumul usr, ve litukmilul iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum.